Jisu sie puo ki, A chau, kethou mu kerheirou zo, a geinu zo kemosie miapuorei Puo ki vorlieya mo. Kepenuopfü keso kezie kezivi se puo khapie nko tsüshü di, nko bu la vor puo rüsuo laliekevi tei hau ngukelie la Niepuu pezie we. Jisu Khrista za nu, Jisu Khrista a rhalieketau za nu kenei se vorkeba pete kelushüya, siro online nunu kepekro keba pete rei kelushüya we. U kezieu Khrista zo baza se shü ba, süsie tsiedo Niepuu die se kezashüketuo liro, kepethapfü Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsie zapu se bu kesieso di share puoteiu selietuo. Kerieu liro, kepethapfü Kezalenuo Kesiezie bu ketho die phrüshütuo, süsiu, Anuo Neisakuozo Khromo deacon bu kecha chüshütuo, süsie puo bu Niepuu za nu mha kengukelieko la rei kecha chüshütuo. Süsiu liro, kepethapfü Sürhovinuo bu kepesikecü teiu selietuo. Uko zapu se hako bu kesieso di share puoteiu selietuo. Pesikeshü thuthe 3, khusokhu 14 nunu 22. Pesikeshü 3:14 nunu 22. Thupie Laodikia kehouki keshü. Thupie Laodikia nu kehou teigei dielieu ki keshü. Amen-u, dietho mu ketho zapu. Ukepenuopfü mhachükeshü bou kinu kevor dieko. A n mhathoko si, no meku rei mo, le rei mo. No meku morei le cü we, a nei tuo mu ru. Süla no meku morei le rei mo, di lewi cü la, a me nunu n meluwatuo bate. Kekreilamonyü no sie, a mhanyi, a kruoliete, mu a mhapuorei sesa morei vi siya. Sidi no tse tsa, ngukemezhie chü, dzütsopfü, u mhicie mu methuo zecie siya mo. Mhanyilieketuo la, a n bu a kinu mi pie the kemesakewa suna, siro n kemethuo kemenga huelieketuo pfhe kekra, mu mha ngulieketuo la n mhi keva daru khrülie nu tarhoshüya. A kehoupuorei khriekezha khe kerhie mu pechü di pethaya. Süla thetho chü di thenu kediliecie. Hare, a kikha ki tha di kikha ketu thaya. Kehoupuorei a pfhe si di kikha khrüshü ro, a puo ki le di puo ze hietuo, mu puorei a ze hietuo. Kuolieyakezhamia, a kuolie di a Puo kediba gei puo ze baketa tuoi, a sümia bu a ze a kediba gei balietuo. Kehoupuorei unie kenyimia bu Ruopfüe kehouko ki kepu rünyüliecie. Keze kenourhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo we. Mesa tsi zokecü hieko Kepenuopfü, hieko khrie siketuo a Niepuu, a Jihova. N kekhrie thejako la thetshe therhu zapuzayie pie n tsüshüya we. Voketa teiko nu no zha soruko kevi kesürho nune theja pie hieko tsüshü, hieko rüguo zetuo, hieko chatha zetuo. Hieko bu N geinu khrükhrekecü theja ngulie. Thenu kerüli ngulie. Siro Niepuu no kesürho theja rei pie hieko tsüshü di hieko bu tsiedo bavüdo hau nu rei n kemesa chü hau nu la lerlie di, a Niepuu, hie chü kesa la mu hie ketso kesa la pie n tsü lalietuo di no lerte, no hieko ze lershüte. N kekhrie theja hako la hieko thetshe therhu zapu zayie pie n tsüshüya we. A Niepuu, n ketho kerhei die nu hieko ki pushükecü, noe hieko kikha ki tha di hieko rüchü. Mu hieko bu n ki nu lerlie nyü di, hieko bu hieko khaketho chüpie n tsü nyü di, a Niepuu no puotei peteko nu hieko rüchü mu hieko kikha ketou tha zokecü theja hako ha la n pezie we. A Niepuu, kehoupuo bu rei tsiedo hieko kerüsuo nu n ze kepekro keba khe. Hei, thenu kikha khrüpie n tsüshü di, a Niepuu, no n ruopfü bu ler di hieko ze hieliekevi, no theja pie hieko tsüshü mu hieko khruohishücie. A Niepuu, si moro hieko nu kikhau kha se tha ro, a Niepuu, noe puotei dzü thor zokecü, süko pie hieko ki pushü. Pfhe la balie morokesuo, dodzü pie di pfhe ba morokesuo, no süko sürei pie hieko petso vor. Kekhrie Puu, süla tsiedo bavüdo hau nu no ngumezhie di, a Niepuu, nuonuoko mia puopuo kecü, nu kikhau bu khrümeya par di, n kemesa ruopfü bu ler di, nuonuoko mia puopuo kecü chü pekuo pie n zayie nu shükelie theja pie peteko tsüshü mu khruohishücie. Kekhrie Puu, n medo kezhako la hieko thetshe therhu zapu zayie pie n tsüshüya. N kekhrieko hieko le ketsi ketsolie kenjükecü kekhrie theja pie hieko tsü. Thie kijü ziu ki, thechüluki haki, themia, thenu tsopfhü, thenu suo, michie, kemezhie pie salie kenjükecü, sikecü teipuo nu ba. Derei Niepuu n kekhrie ngukemezhie nu, no n kemesa ruopfü bu hieko chü pekuo, hieko khruohi, n kekuo jiu pie hieko rüguo pie n kekhrie nu shülie di, hieko bu keze kepekro di rüsuolie mu n kekhrie theja hako ha pie hieko chü pekuo pfükelie theja bu hieko zeketuoko la thetshe therhu pie n tsüshüya we. A Niepuu, n medoe zha mu n kekhrie kechachie thenu khrüpie n ketsüshü sü geinu, no hieko ze hie mu hieko bu rei n ze hielieketuo la, no kekuo pie hieko peteko tsü mu hieko khruohishücie. A Niepuu, tsiedo n kekhruo n theja se di, n nuonuoko n ketho kerhei die rei phrüpie hieko chatha shüliete. Süko sü peteko la n pezie we, n ketho die hako ha bu hieko nunu la paketau monyü hieko nunu tsü mu thekelie kekhruo pie hieko peteko khruocie. N ruopfü nu no japie nuonuoko kecü ketse nu, themia ruopfü sü phrapie n kezie nu shülieyakezha, nuonuoko ketse nu zapu chüshütuo di dojü vor ba. Süko la rei n pezie we, nuonuo hako ha bu, a Niepuu, themia kelhou nu kele kemedo se di kepekro kewa monyü, n kemesa ruopfü bu uko chupfü di sier di n ketse chüpie, Niepuu nuonuoko rünyükecüko nu va pemvü süko sü phripie, kechachie kerhei kemerü nu shükelie theja pie tsücie. Tsiedo, a Niepuu n kinu kevor, n kemesa die, kuokelie die se vor di, hieko ze kezashütuo, n nuopfü hieko kepethapfü, ketho se nuo. N ketho kerhei die hako hapie, puo dojü pfü di, ler di, n nuonuoko mhodzü nu thashütuo di, puo dojü pfü vorte. A Niepuu, no kuokelie theja pie puo tsüshü, n kekuo pie puo chü penyishü di puo bu, n kinu kevor die süko sü se di, a Niepuu, n nuonuoko va chüshükelie theja pie puorei tsüshü mu khruohishücie. Kekhrie Puo, hagei sier di n zapu chüketha peteko la n pezie. Siro Niepuu thechü hanu ler di, n kekhrie die rünyü, n theja die rünyü keba peteko la n pezie. A Niepuu thechüu thetsera ba di, n ketho die hako ha rünyü pie, u kelhou nu kechu chü pfülietuo di, u kese ketha peteko la n pezie we. No hieko ze ba di hieko chü pekuoshü hieko khruohishücie. Hieko bu kelalie di lhouwa hiecie. A Niepuu, no puotei kevi kelakelie teiso shücie ki ha zo idi, noe n kenuonuoko rüchü la mu rüchü la la i. Puotei kevi kekrei puo pfhe tha di hieko bu keka ze kesetatuo me, kekhrie Puo, noe süsü khrie ngumezhie. Süla puotei kevi hako hanu, n nuonuoko bu n chatha n medo keviu silie di, thenu kikha khrüpie n tsüshülie di, o Niepuu, n ze hiekelie kekhruo pie hieko peteko tsü mu khruohishücie di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhruo chashüya we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Kiya la kepesikeshü, Eno Peleshilie Khezhie mu Nurhevinuo Unienuou Thejangulie Khezhie, mu Eli Neilazonuo Rüprieu unie kechü zha 28 nhie ba puo ki NBCC Convention Hall nunu kemesa kiya chütuoya. Kecha nu kikru la cha ba mu vor japie unie tsücie di kikru kitsa nu pete kieshüya we. Khikha rüli zu krotho, kehouki kesa chükelieu, Reverend Viwelie Khezhie bu thie thehiesie ba 2 ki kekhrü mhatho chütuoya. Kehou liethoko, deaconko, krüde tsüphrü pete, mu fellowship keseko, mu fellowship nu thesu kechüko pete, kiekeshü kemhie di, pete bu vor kepekroshü, krotho la rei chashücie di, krotho kitsa nu kieshüya we. Tsatsüu khrünu khise kecha kehou ba 5 di puotei kitaketuo se pesishüya, khise kecha kehou ba 5 di puotei kitatuo. Teicie kepra, tsatsüu khrü zadu do kerieu pie NMM Mission Week chüya. NMM kitsa nu kecha nunyü siro missionarymia keza mu mhatho la envelope keyie shü di Niepuu zapu chü vorlie zhü, ciethie rei envelope mu brochure puo nunu kecha nunyüko mu mission mhathoko kepesishüzhie. Kehoupuorei NMM mhatho la cha ba mu chüliekeviu nu Niepuu zapu chü lacie di pete nu va penyüshüya we. Vorkezhü Niepuu zhadu NMM Mission Week pemvü di Burma nu missionary chükeba Reverend Pelhousehu Belho Niepuu die se zhapu chüshütuo. Thie thehiesie kehou kenieu nu Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete thenunyü keba, thepeu la kecha chü mu nunyüko keza vorzhie mu, cie mhodzü u kehou kitsa nu thezho chüpie kezhüko kekhro lashüya. Vorkezhü Niepuu zhadu nu khise kehou kerieu nu phesaku mu chazou kebako kehoutuo, kehou kenieu nu kimhozu kebako kehouketuo se kepesishü, pete bu kengumezhie di puotei rhiekeshüu medzi petsüshücie di chashüya we. Kerüsuo teiki kikru puo nunu kevorko zo kemo shie themia bu thezho khakeshü social distancing-u medzi di balie ro viketuo se di kekhro lashüya. Huoniehuo kerüguo la u kikru nu tsüphrü chazou rüve chütuo di vor kebako bu cieki vor kepekro mo bacie di chashüya we. Ketsa kechieko u sürho puotou mo kebamia nhicuko kikru nu positive keta morei positive ketamia ze kesewa di kinu u kerei kebamiako bu mu kikruko bu ciedo ki vor kepekro mo bacie di chalashüya we. Kehou vorkezhü ki kicie nu hand sanitizer kesepie kebako se menuolie mu mask se phreliecie di chashüya we. Tsatsüu khrü nu vorkezhüu Niepuu zhadu nu Sunday School bu rüli bataketuo se pesishüya. Zazü tsatsü za 1 kecha kehou ba 5 di puotei ki, ba pengou teiu nu, kijüu mu u seyieu la mu bahurei cie thepeu la kemezhie kezhüko la kecha chütuoya, kehoupuorei u nounyü keba mu kecha nu vor kekhoyacie di pete kieshüyawe. Voketau Niepuu zha nhie tithe mu donation khakeshüko bu tsiedo receipt nie za meholiecie di chashü, mu tsiedo khakeshüko vorkezhüu Niepuu zha du receipt ngu lalieketuo se pesishüyawe. Pete bu keze di Niepuu zapu mhathoko la cha ba, huoniehuo la cha ba di zapu nu kepekrocie di pete kieshüyawe. Nieko pezie. Zapu se tsüko la uko pezie. Nhü pesikeshü kemhie di tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, kepethapfü Kethosenuo, Associate Pastor, puo bu puotei seketa mhodzü zapu tsali puo PKL zanuo krothoko bu chüshütuo, sidi die kepupfü bu shie puoteiu selietuo. Zapu hanie bu kesieso shie puoteiu selietuo. Zhapu tsügeinu Kepenuopfü bu japie uko pete tsüsashükelie chü thienyü. Puotei kevi puo ngu lakelie hau la, thechü therhu zapuzayie pie Ukepenuopfü tsüya. Niepuu bu tsiedo rei japie, kerüsuo nu puo zhapu chükeba, vor haki kepekro kebako rei, kitiekinu nu Niepuu rüsuokeba peteko, tsükesa lashükelie chü thienyü kecü ukecha we. Uko voketa tei puo nhie, Korinthiako kenieu 13:5 nunu, nieko kepele nu lhou ba zo mo mo shi, nie thuo nie mehoshü phicie idi Kepenuopfü die kepukelie rükra tha. Tsiedo keze di Pesikeshü 3:15, 16 haki nu, lewi kecü kepele hauha pemvü di u Niepuu die kro puo rükra lashünyü. Lewi kecü die hauha Ketholeshü nu va puo rübei thupie tuo di ngukelie zo. Kekra die nu liro, lukewarm, die hauha Greekmia die pharos ikecüu nunu se par, mu pharos puoca, u nou kemvü dzüketa, morei puo kekuo kele, puo gei gekelie ba moketa isi. Pesikeshü 3:14 nu 16 ki, Khristae Laodikia nu kehou se, lewi kecü kehou puo chü bata di pukecü, uko Ketholeshü phrükeshüpfü phrüshü. No meku morei le rei mo di lewi kecü la, a me nunu n meluwatuo bate. Die hauha ketho mu dietho zhapu Ukepenuopfü mha pete chükeshüu kinu vor idi pushü. Kiüdi kehou hau se lewi kecü kehou puo chü bata tsü pu ga? Kerdi khuso 17 nu pu lakecü, noe sie a mhanyi, a kruoliete, a mhapuorei se sa morei vi, siya. Derei no n thuo n si mo, n thuo n se tse tsatuo kecü no n thuo n siya mo. No zie setuo, no dzütso pfhü. Derei no n thuo n silie mo. No mhiciemia mu methuo ze, tsümia zecie, no n thuo n silie mote idi pu. Laodikia ha lhitho chü kevi puo kecü la, hanu kelhoukoe thelhi the kekreikecü chü di, mhanyi phiyakecü dze rei pu. Mu hanu kepelemia themia u se, uthuo u se kepelemia di leyakezhako dze pukecü. Ukoe ketsopfhü ze kese petsa phiketa la, uko thuo uko se tsitsokecü kelhou puo nu tuota di le. Uko kelhou nu mhapuorei se sa morei vitakecü sidi le tuota tsü pu. Ukoe themia kesuomia mo. Derei uko geinu mha kevi puorei par mota. Uko thuo ukoe Khrista kehou nu tsüphrü chü di, uko thuo uko se Khristamia di le. Derei uko melou nu we, Khrista gei uko kepele süu la uko kenei kerükrü puorei tuo mo. Kepele nu uko nou kemvü, uko nou kemvü ha puorei tuo mota. Mia pesekecü nu rei uko gei tuo mo. Derei mia khrieshüketuo nu le rei yopuorei uko gei tuo mota. Ukoe, uko nou mezhü zo vo mha ketho rei, mu ketho kemo rei se kekreilie mo. Sidi ketho mhasi tsatie we rhei tuo zo. Derei ketho se di lhoushüketuo, kemiatho kelhou tsatie we sie tuota. Ukoe kelhouzho nu rhuliekeshü kelhouzhoko se di lhoutuo zo. Derei uko ruopfü kelhou, ruopfü miau we pesie se tuota. Mu hakemhie di, ukoe, uko kesuo rei jü, derei uko geinu mha kevi puorei par moketa la, Khristae kehou hau se, le rei mo, meku rei mo di, lewi kecü kehou puo chütakecü pushü. Pastor Jim Saul lakecü mia puoe pu di, lewi kecü hauha rei kephouma kezha puo. Khrista kepelemia puo, melou nu kephoumau bu, Satan bu kekha se tuotaliekevi, puo tha kerüthou sü lewi kecü tha hau we idi pushü. Khrista kepelemia puo la, u ruopfü kelhoumiau la mha kemichie kezhatho puo sü lewi kecü, hauha tsü we rei pulie vi. Kekreilamonyü Levi kecü hauha rei puo kekuo puo ba. Mu süu sü u bu, u thuo u se penya se tuotaliekevi puo kekuo kere se puo, puo gei tuokecü la. Khristae pukecü, no n thuo n se, tsi tso ba zo, puo tuo ba zo, no mhapuorei se sa morei vi idi leya. Derei n ruopfü kelhou we, kemichie kezhatho puo nu batakecü no si mote. Kekreilamonyü no Levi tuoketa la idi pu. Themia puo kepele kelhou we, mhaca se nunu medzüliekevi uko hanunu ngulie. Tsa puo kro kerieu liro, kepele nu tu mu le tuoyakezha kepele kro. Themia hakoe kepele nu u nou mvüshie, u sü rhirhie tuoyakezha themiako. Ukoe, Ukepenuopfü ba, mu we Ukepenuopfü la lhouketuo zo. Mu we puo la lhoukeshü mese. Kelhou hauha puo manyi mu kelhou hanu theja bakecü ukoe si. Kepenuopfü thejako vikecü si. Kepenuopfü theja sa mo liro, we u kelhou hauha kemethuo zokecü. Kepenuopfü sa mo liro kelhou hauha puo madzü zokecü ukoe sü si. Sidi Khrista kepele nu, uko nu ketuo Kepenuopfü Ruopfü bu uko kelhou kekha tsi se di nu, u thuo u khapie Kepenuopfü khrükhro shülie di, Niepuu khrükhro nu lhoutuoyakezha themiako. Kro kenieu liro, meku tekecü kepele kro. Themia hako tse, va puo Jisu Khrista kepele nu vor zo. Derei ukoe uko kepele sü nunu ciesie tsi lata. Themia hako la we, Ukepenuopfü sü bakemo kemhie. Uko kelhou nu Kepenuopfü sa morosuokecü rei ukoe süsü rei lelieya mo. Kepenuopfü theja sa morosuo, Kepenuopfü se morosuokecü uko la we, sü uko la mhapuorei puo kemeyie ba mo. Sidi ukoe Kepenuopfü ze keperokecü, ro süu sü da thetsiwa. Sidi Kepenuopfü sa moto di, uko thuo uko kelhou se di, uko medo chü di lhoutuoketako. Mu kro seu liro, kepele nu Levi tuoyakezha kepele kro. Themia hako tse, Ukepenuopfü bakecü si, Kepenuopfü vithorkecü si, puo thejako vithorkecü ukoe süko rei si. Derei, uko nu ketuo, Kepenuopfü Ruopfü bu uko kelhou kekha se tuo monyü, uko thuo uko mhasi nunu, uko nu ketuo Kepenuopfü Ruopfü sü kekhapie, uko thuo uko kru nunu lhouyakezha themiako. Ukoe Kepenuopfü bu uko se monyü, uko thuo uko kru nunu Kepenuopfü Ruopfü se di lhoutuoyakezhako. Mu süla themia hako se ketijü kepele themiako. Kethera ketuo Levi kecü nu tuoyakezha kepele kro idi pushü. Levi kecü hauhae va puo nunu mia puo kekhapie kesuo kepeka nu sü tsiwaya mo. Derei we themia, teisonhie, thie hau chütuo, thie hanu votuo, hau pushütuo idi we, u thuo u kelhou la pepi mu keda di lhouzhüyakezha hanu. Sünu sü u kelhou nu, keduoyo puo kethou kitsa khreshü, phihiayo puo mhapuotou therhieshü, puo melou nu kesuo bakecüyo puo perieshü, kerierakecü, metsükecü thako perieshü sü ba di, rülilie di Levi kecü ruopfü hauha bu puo kekha se tuotayakezha ngulie. Thie, Khrista, Ukepenuopfü Jihova kekhrie nu, u donu zokecü, themia, kepelemia, tu mu leketuo, Khrista kepeleu nu u nou mvüshie tuokecü, u nei shieketuo, kepelemia kekra tuo zo. Mu süko la we Ukepenuopfü thezie thor. Mu hisie hiru mia huo zotuo moro, miapuorei Ukepenuopfü sikemo, Kepenuopfü thejako vi cü siyakemo, meku tekecü kepele nu we tuo mote nhie kecü rei le. Derei thie kepelemia, mia kekra Levi kecü kepeleu nu tuotakecü, we süsü rei peletuo. Mu themia hakoe mia krau rei chütuote nhie kecü rei we süsü rei pele we. Kepele kelhou kikemhiekecü thau nu tuoketamia se, Levi kecü kepele nu tuota di pushikecü uko mehoshashünyü. Fritz Cherry kecü zhapumia puoe pu di, Levi kecü kepele nu tuoyakezha themia hakoe, uko tsopfhü puo nyi tuokelie kinu rübei Ukepenuopfü pfhü vorya. Puotei kekrei ki ukoe thenu se di Kepenuopfü pfhüya mo. Derei uko tsopfhü nyiketa sünhie nu, thenu nu Kepenuopfü pfhü vorya idi pushü. Themia hakoe, a Kepenuopfü la kedipuo chüshülie vi ga ikecü tsatie we leya mo. Derei, Kepenuopfü a la kedipuo chüshülie vi ba ga. Kepenuopfü bu kikemhie di a chü pevishülie vi mu ha. Kikemhie di puo a chü keshürhoshülie vi mu idi. Puo thuo zokecü we, Kepenuopfü la chüshüketuo tsatie, sikecü nu le puorei tuo mo. Derei Kepenuopfü puo la chüshülie vi kecü, Kepenuopfü thejako rübei, merütopfü di lhoutuoya idi pu. Uko Ketholeshüu die, Ukepenuopfü dieu cie kehoupie, uko thuo uko kru nu shülie di, mha puotou kemoko rei, uko thuo uko kelekemedo uko mhasi nunu süko lekemezhülie di chü. Sidi uko thuo uko se Ukepenuopfü dieu medzi tuo zo di leya si. Uko mhakhakeshü nu uko zha nyi, kehouki nu vor di kepelemiako ze kepekroyakecü la, uko thuo uko se Khristamia di le. Sidi zhadu donu, zha soruko Satan chütuo di, zha thenie Niepuu zha nhie we teigei dieliemia chüpfütuoya ikecü rei pu. Ukoe mia krau meho di mha kedaya. Sidi mha puotou kemo puo zo rei, thie teiu nu sü mia pete rei haite le, mia rei hai phre tuote le, mia rei ci tuo zo le idi mia krau meho di sütsatie kedalieyakecü pu. Ukoe mizie nu vo michiekecüyo la rübei Khristamia chütuoya si. Thenu kedikelie uko nu, uko melou nu tuo kemo la, mha kesuo, kephouma mhatho puo chüwa rei, süla di uthuo u pejokelie rei tuo mo. Mu sünunu rürei lalie, rüdilie morosuokecü nu le rei uko gei vorlieya mo si. Kelakelie nu uko thajü, derei ukoe, uko thuo uko kelhou pie, kepele kekreimiako ze kemejü di, uko thuo uko se kelalieta di letuoya idi pu. Ukoe mhakipuorei uko kepele cau pie kekreimia ze kezaya mo. Mu Ukepenuopfü die kedipuo pupie zhü shi kecü tsatie monyü, themia kedipuo puya shi ukoe sütsatie uko nounyü kuoya idi pushü. Siro Khrista zau la mhapuo chüshütuo ikecü nu le puorei uko gei vorlieya mo. Themia hakoha, Ukepenuopfü die, ketho die, mia le pejo hie, mia kejopfü hie, mu hakemhie kecüko uko neiya idi, Lewi kecü kelhou nu tuoyakezhamiako dze pukeshü ngulie. Mathi thuthe 7 khusoku 15 nu, Jisue ketijü siedzekesimiako dze pukecü, ukoe tekuo pfhenei se, derei uko nu we mhatekecü socie kro puo. Ukoe mha kesuo pie, mha kesuo uko nunu we pfü di chazou mha kengu nu we kezivi tuoya si. Derei nieko uko siko geinu uko silietuo. Puoca uko kelhouzhoko, uko pfhe, uko die, uko mhatho mhachü, mu sikecü, kengu kelhou geinu niekoe uko silie zotuo. Kekreilamonyü Jisue thakie pusa di, chiede bo geinu khobe si rielieya me? Morei kikha hu bo geinu chiede si rielieya me? Sütuoi di, si bo kevi khe puo si kevi vülieya. Derei si kesuo khe puo si kesuo vütaya idi. Mia puoe puothuo puo nunu kesuo we pfü di, puo mho kezivi tuo rei, puo chazou kelhoumiau nunu, themia bu puo nu kedipuo tuo shikecü silieya. Mu sütuoi mha kevi le medo we se tuo ketuo rei, chazou kelhou geinu mia bu puo nu ketuo sü silieya idi Jisue pushü. Mathi 23 nu rei, Jisue ketherayakezhako dze pu di, niekoe tehie mekhu puo mho khrü kemesawa di, puo nu mha kerhu thuo chupfükecü, nie nei nyü chükecü, mha kemehou thuo chupfüketuoko kemhie. Sütuoi nie chazou kengu nu we mia bu nie ngukemiatho, derei thenu nu we nie mia kejopfükecü, ketherakecü, mu kejokecü thuo nie chupfütuoya idi, ketherayakezhako dze pukeshü uko hanu rei ngulie. Themia hakemhiekecümiako dze, Ketholeshü Keweu nu rei pushükecü, Isaia 29:13 nu, Jihovae sie, themia hako we uko tie pie a rhuya, ukoe uko tie pie a pfhü vorya, derei uko nu we a ze di kepecie phituote. Mu uko a rüsuoyakezhako sü, pemo seketuo themia die kro puo zo idi. Uko tsü mhasi nunu uko a siketuo zo. Derei thenu nu we a la uko nu thechü jü idi. Ketholeshü süko dze rei pukeshü ngulie. Pesikeshü 3:16 nu, süla no le rei mo, meku rei mo, di lewi kecü la, a me nunu n meluwatuo bate, isi. Puoca, a tie nunu n zau da thewatuo. Mu noe a mhodzü nu kerütse puo chütatuo. A mhakipuorei rürei la vo n meholie lho. Sidi n gei, n nu, n ketu kele, ketuyo puo ketuoko yo bu rei, meku te votatuo, ikecü zo. Kidi haita ga, kekreilamonyü, lewi kecü kelhou hau we, Khrista zau kengakecü kelhou puo kecü la. We Jisu Khrista pupie ketuo dieko, ketho mo idi putatuo ro, we puo se ketijümia puo di pute. Derei we Khrista pupie ketuo die hakoha pete rei ketho tuo zo, hakoha pete rei vitsi mu pete rei miatho tsi zo, puoe u la nu mha pete chüshü. U bu puo thuo puo zau la monyü, themia nuo u bu nu miatholie, kelalieketuo la, puoe krus geinu puo zie pekrushükecü. Hau ketho tuo zo kecü silie. Puoe puo thuo puo zazü kepfhü la monyü, themia pete bu puo mhodzü nu kemiatho kelhou lhou di, puo theja nu lhou tuolieketuo la, puo thuo puo kedietho, puo kemiatho dieu rei pie u tsüshü zo kecü si. Puo dieko vithor, pete rei dietho miatho tuo zo. Puo dieu nu thakeliemia miatholie-yakecü, süko rei pete si. Tsiu siro, puoe puo thuo puo zayieu pie sielieketuo la monyü, themia pete bu kelalieketuo la, puoe puo kepelemiako bu, puo kelakelie dielieu zhapu chüshünu kecü rei pie u ki pushü zo kecü. Süko sü pete silie, hako pete rei ketho tuo zoliekecü silie di, puo mevi vakecü, lewi kecü, kepele puo se di puo siemedzi. Ukepenuopfü Jihova kekhrie zha thorlie kecü si. Jisu Khrista u la chükeshüko puo mare thor zo kecü süsü silie di, puo la lhoushüketuo tsatie we, kelhou sü we u la puo ma kejü kelhou puo chü di, u thuo u medo chü di, kethera di lhou tuotatuo ro, kelhou sü we Khrista zau kengakecü kelhou puo. Kepenuopfü Jihova puo khatsipie u tsüshü zo, puo kekhrieu pete pie u tsüshükecü silie, sidi lewi kecü kekhrie puo. Puo mevi vakecü kekhrie puo pie, puo kekhrie puo sü di lhou tuotatuo ro, kelhou sü we Khrista zau kengakecü kelhou puote. Mu Kepenuopfü kelhou süsü puo nei mo. Charles Spurgeon-e pukecü, kijüu we themia puo, lewi kecü kepele nu tuoyakezha themiau mehokeshü ki, themia hauha mia puo nu la mhieyo puo geinu rüve se teigei votuo di rüve vokezhü kemhie. Puoe kedi kechü ki puo rürei shüya shi kecü rei si mo. Puoe rüdikelie kelhou kikecü ki puo puo gei vorya shikecü. Rürei thezatsa vakeshü rei si mo, thevitsa vakeshü rei si mo di, sidi rüve vozhüyakecü. Süsü rei pu. Mu themia hakoe, ukoe, mizie puo bakecü si. Derei kekreimia bu we, sünu votatuo kecü tsatie we, puo mhidzü sotuo. Sidi, kemezhiekecü, kepeka hau nunu puo kekhriemiako, mu kekreimiako rei kelalie morosuokecü, satie we puo melou nu, nu zie sü we yopuorei tuo mo. Kijüu we themia hauha mehokeshü ki, themia hau we puo geinu mha ketho puo, mha ketho puo la mhachü seshü morokesuo rhei puo mevi va di merei sekecü kemhie. Derei puo meho tuokeshü ki themia hau we zeda, coda di, kemhie vo di mha kese kevo ketuo kemhie. Puo geinu mha kevi puo parlie zo thenyü shiekecü rhei puo ngu. Derei kijüu we puo meho tuokeshü ki, themia hau we kijüu ze di mha puo nu rei kekrei mo. Puo kelhouzho puo gei ketuoko mehokeshü ki, themia hauhae puo geinu kijüu ki rükriekecü mha kevi puorei se parshülieketuo puo gei tuo mo, ikecü puo pu. Siro puoe pu sa di, kijüu we lewi kecü themia hauha mehokeshü ki, kelhouzho tsatie we themia pete ze di kezevi tuolieketuo, thezho keviko rübei se di lhou. Derei puo ruopfü kelhouzho tsatie we, puo ruopfü miau we puo kekuo jütuo, sidi kijüu zhoko bu puo khupie lutsahatsa va, puo hepfü lutsahatsa va tuoyakezhamia puo chü. Ukoe kijüu mhi se di Ukepenuopfü meho, kijüu nyie se di Ukepenuopfü pfhe rünyü, mu kijü nu nu do nu leko se di Ukepenuopfü medzü. Sidi puo kepele nu, kepele kelhou nu, Kepenuopfü khrie zo se cü kijüu ze di puo chütuoya idi Lewi kecü kepele themiau dze rei pu lakeshü ngulie. Thie kepelemiako, Ukepenuopfü kedi nu we, Lewi kecümia la thechü jü zokecü Ketholeshü uko ki pupie tuote. Mathi thuthe 7 nu Jisue pukecü, a se Niepuu, Niepuu idi kiekezhako pete Ukepenuopfü kedi nu le phrelie lho, teigei kedi nu le phrelie lho, derei kehoupuorei a Puo nei puo medoko chü mu zeyakezhako rübei zotuo idi Jisue süsü pushü. Mu teisozha sünhie sü, themia kekra, Niepuu, Niepuu, hie n za se di siedzekesi die pu mo me? Hie n za se di terhuo kesuo huo mo me? Hie n za se di kekuo kezha chüshü mo me isituo. Derei a uko se, a mhakipuorei nieko si mo we. Nieko mha kesuo kechüko, tuo a therhietaliecie idi puwatuokecü, Jisue puo die süsü uko ki pupie zhü. Luk 6 nu rei Jisue pukecü, nieko kiüdi a nieko ki pukeshü dieko chü ze mo di, a se Niepuu, Niepuu idi a kie ga? Themia kehoupuorei a pfheko rünyülie di süu chü zeyakemomia we, thesünuo geinu puo ki mvüdze chülie di, puo ki chüpie keba kemhie, puo mvüdze kesuo geinu puo ki chü sietakecü kemhie, tei rükhrie rükhrie vor, dzü di sier di ki süu vashü tse, va puo nunu ki süu tecuta di, kadi ka idi. Themia kehoupuorei Khrista dieu silie, puo zhoko silie di sünu lhoutuoyakemomiako, sükoe medo kephi Satan terhuo kesuo, puo vor di puo penyükecü ki, va puo nunu tecuta di, puo kelhou hauha rei pekawa mu, puo ruopfümiau rei pekawayakecü la, sümia se kadi kakecü Jisue süsü pushü. Luk thuthe 9 nu, themia kro puo Jisu siemedzituo di puo pfhü vor. Derei themia hakoe, kijü nu nule, nunyüko, kijü nu tsopfhüko pie kerieu chü di Jisu ki vorkecü la, Jisu uko se, kehoupuorei duca theze se tha di, rürei la pa puo sie tsa meho liro, sümia teigei kedi nu themia chülie sü mo idi. A lie chütuo di vor, a siemedzituo, a pele di lhoutuo, a themia chütuo di vor nie parlie rei, nie kijüu nu nunyü kenei tsopfhüko, mu kijüu kitsatie vieko pie kerie chüya ro, süko pie a mhodzü riewaya ro, themia sümia we, teigei kedi nu themia chülie sü mo we idi, Jisu pukeshü uko süsü rei ngulie. Kikemhie di we, mia puo, Lewi kecü kepele nu tuotakecü we silie vi ga? Morei kikemhie di u thuo u kelhou, u kepele kelhou mehoshü di, we puo tuo ba zo mo mo shi, a Lewi tuota zo monyü kecü, kikemhie di we u thuo u silie vi ga? Thie uko khrüphi nunu u thuo u mehoshü di, u kethevieko meho di süko chü kemezhülieyakezha kemhie, u ruopfü kelhou nu, kepele kelhou nu u thuo u mehoshü di, u ruopfümiau chü kemezhü lalieketuo la, uko ruopfü khrüphiu sü, Ukepenuopfü die, Ketholeshüu zo. Ketholeshüu geinu we u thuo u kelhou meho di, puo tuo zhü zo mo mo shikecü, u thuo u khrüphi di, u nguliekevi süsü zo. Ed Wood kecü mia puoe pu di, themia kekra u Bible phrükecü ki, u Ketholeshü nu die hako u la meyie di rhie pie zasi chüpie tuoya. U Bible rhie phapha pie zasi chü se tuoya. Derei u Ketholeshüu bu ler di u kelhou nu zasi puo chü di lhoushü ketuo tsatie we, themia tsa phi idi nu sikecü die puo pushü. Thie we, u kepele kelhou nu puo tuo zhü zo mo mo shikecü, u thuo u meholie, u nguliekeviu sü, Kepenuopfü dieko phrü, mu puo die rünyüshü di, sü geinu u thuo u kelhou nguliekevi rübei zo we. Mu süsü, thakie hakemhiekecü ca puo kepushünyü. Johan thuthe 13:35 nu, Jisue pu di, nieko huoniehuo khrielie. Siliro sü geinu themia pete bu nieko a siedzemia kecü silietuo idi Jisu pushü. Mu sükemhie themia tu mu le tuoyakezha, kepele nu u neiketuo themiakoe, Jisu die hauha sikecü la, ukoe, mha kehoupuo nu rei mia khrieshü nyü shie. Chü nyü shie di, uko nei shie di, themia u kelhou pfüthe kevorko pete khrieshü. Mu Kepenuopfü kekhrie u nu tuoketau se di, mia khrieshükecü shierei khrie lashü nyü shie shie di, kekhrie kelhou nu lhouzhüya. Tsiu siro, ukoe, mhatho, kekhrie mhatho süko sü chüshü nyü shie di uko melou nunu puotei kevi süko sü merü kelho chüketuo kelhou nu tuoya. Derei meku tekecü kepele kejü kelhou nu tuoyakezha themia hakoe, mia khriekecüu monyü ukoe u khie u mhoketuoko pete ze kezesuo. Mia pese, mia ngumvü, mia gei mha kesuo chü, mia pejo, mu hakemhie di mia kejo valieyakemo themia, mia va pepfü, mia dzü va peziyakezha themia kro puo chü di lhou. Derei Levi kecü themiau we, puo kelhou nu mhaca hanie hayo puorei tuoya mo. Puoe mia khriekeshü nu rei puo gei tuo mo. Mu mia ngumvücükecü nu rei puo gei tuoyakemo themiau. Luoluokecü kelhou puo chü, puo kepfhü rei jü, puo kekhrie kelhou rei jü di, momokecü kelhou puo lhou tuoyakezha themia. Pukeshü kemhie di, ukoe mha kesuo rei chüya mo, derei uko geinu mha kevi puorei parlieyakemo themia sikecümia puo, themia sikecü nu tuoyakezha, süko se Levi kecü themiako idi pu. Tu mu le di kepele, kerhei kepele nu tuoyakezhako, mu Levi kecü kepele nu tuoyakezha themia hakoha ca puo kenie sa uko kemejü di mehoshünyü. Levi kecü nu ketuo themiakoe, Ukepenuopfü Jihova mhodzü nu kesiamia mhieta moluo. Ukoe kesiamia mhieta mo. Kekreilamonyü ukoe, uko kepele rei keduoyo puo ba zo. Uko mhatho kevi rei huo chütuo zo. Mu mia khrie mia ngumezhiekecü rei uko gei tuo zo. Di siliro kiüdi uko se Levi kecü themia kro puo di puta ga? Kekreilamonyü themia hakoha, uko gei ketuo kepeleu we, puo kekuo jütuokecü kepele. Kepele Khrista uko nu tuokecü kepele sü la di uko kelhou nu, uko mha puo nu rei u kethekerekecü tuo mo. Sü bu u kelhou nu puo mhatho chükeshüyo puorei tuo mo. Sü lekeshü ki uko kelhou nu uko kenei chü pekralieyakezha mhacayo puorei tuo mo. Ukoe kepele sü pie uko mho dapfülie di lhoutuoyakezha kro puo zo. Mu sidi kepeleu la chüshü morokesuo. Kepele zhapu mhatho puo chüshü morokesuo tei puo ki kevor ki, mhatho sü we puo la thepie puo chütayakezha la. Khakeshü nu puo puo zha nyi tuo zo. Derei puo nei shi Khrista zhapu la, Kepenuopfü za nu a chüshütuo, Niepuu zau la keduoyo puo zolie derei chüshütuo ikecü nu leweyo puorei puo melou nu tuo mo. Sirei themia mhodzü nu kethevie puo krawa nyü mokecü, mia mhodzü nu kemhohiekecü puo la, morei hakemhiekecü chü morokesuo puo la chü di khakeshü nu rei puoe puo thuo puo zau kerüguo la chütuoyakezha, khakeshü nu rei puo zha nyiyakezha themiau. Mia khrie mia ngumezhie sekecü die we puo tie nunu pu se tuo zo. Derei khunhie zha rei puo dzie hapie ketsopfhümia puo khoyashüketuo tsatie we puo zha jütuokecü themiau. Puo tie nunu mia ngumezhie, puo tie nunu mia kekhrie die pu. Derei puo mhatho nu we, puo mhatho puo dzie hapie chükeshü tsatie we puo zha jütuo di, Jakob leshü nu pukeshü, puo mhatho kejü kepele themiau chü di lhoutuoya. Sirei tu mu le tuoyakezha, kepele nu puo nei mu rhei rhiepfü tuoyakezha themia sü we kepele nu puo sü kerhei chü, puo kepeleu la teisonhie Kepenuopfü thezie mu puo nou kemvü chü di puo nou meho se di lhoutuoyakezha themiau. Ruopfü kitsa ketsopfhümia chü di, keterhü kemerümia chü di, Kepenuopfü theja pfhükho mu ke chütuoyakezha themiau. Thie teisonhie, thie Niepuu zau la mha kevi puo chüshüliekevi puotei huo a ki vor tuo mo lho shi idi, süu la dojü pfü di lhouzhüyakezha themiau. Tsiu siro puoe teigei kedi siedze kemerü vi thedze chü zoketuo süu sürei puo thuo puo rübei pie puo vie chüwa khrie di, kekreimia bu rei sünu vorlietuo di thehie chüzhüyakecü themiau we. Siro Levi kecü kepele nu tuoyakezha themiau we, Khrista kehou kedipuo puya ga, kedipuo pie pethaya shikecü puoe süko si mu rünyü tuo zo. Derei puo kepele puo ruopfümiau we puo kekuo jü zo vo, puo kekuo jü zo vo, Kepenuopfü die süko rei pie puo kelhou nu shülieketuo tei rei jü, puoe süko la puo nou chükelie rei jü. Kepenuopfü die süu sü a la rei pu balie sü, A rei silie morosuote leshü. Niepuu die sü a tuokecümia rüchü balie shü idi Kepenuopfü dieu bu puo rüchükeshü rei le phralieya mo. Sidi Kepenuopfü dieu pie puo ruopfü va chü sa moketa la, puo ruopfümiau we memia sa mota. Sita tse, rümekhro di Satan bu puo penyü la mu puo penyü la latuoyakezha themiau. Ukoe, Ukepenuopfü die rünyü tuokeshü ki puo nou kemezhietaya. Kekreilamonyü Kepenuopfü diekoe puo pejotayakecü la. Derei, tu mu le tuoyakezha kepele themiau we, Niepuu die rünyükeshü ki, puo hülie, puo chü pekuolie, puo ruopfü va chülie di, puoe puo chü penyi, puo chü pekuolieyakezha themiau. Puoe Niepuu die sü rünyü chü di, kekrüta zhü rei Kepenuopfü dieu nunu puo chü kemezhü lalieya. Mu sidi, puoe puo ruopfümiau kuo miemie, rünyü kra miemie mu rünyükecü shierei rünyü la nyünyü di, Niepuu dieu pfhü keterhü kemerü chütuoyakezha themiau. Kepele nu, kepele ruopfü kelhou nu, tu mu le tuoyakezha themia hau we, puoe kenuou kelhou la rei puo nou mecaya. Puoe mizhie dze rei leshü di, pelelie moketamiako kepeka siezha, kemerie chü zoketuo süko sü rei rükra di, Kepenuopfü Jihova, Jisu Khrista geinu kepeka siezha hau nunu puo kelakelie la, Ukepenuopfü thezie huliekelho chütuoya. Mu teigei kelhou, vi thedze chü zoketuo, siedze kelhou süu sü rei rükra di, kelhou süu la Ukepenuopfü thezie, mu teisonhie kelhou süu la puoe puo dojü di, puo dojü se di lhouzhüya. Derei Levi kecü kepele nu tuoyakezha themiau we, kenuou kelhou, siedze kelhou süu sü la puoe puo nou mecaya mo. Puoe kesu kerüle nu zocü di, kelhou süu la lekeshü, süu le pesukeshü ki puo kelhou we, teigei ki rei mizhieu penuo kuotayakecü la, puoe süu le rei nyüya mo. Ukoe mizhie nu we vo michie, derei teigei kedi nu lhouketuo la, kesuo ze keperhie di lhouketuo tsate we, puo thuo puo khashü nyü mo. Puo khashü khrie, puo thuo puo khashü kerie ra tuoyakecü themia puo chükecü la. Mu hakemhiekecü, themia kepele nu u nei tuoyakezha, mu kethera ketheza di Niepuu kepelemia chü tuoyakezhamia dze kekra rei pupie ketuo uko Ketholeshü dze kepethamia kinu rei si salie we. Uko Kepenuopfü Jihovae meku tekecü kepele süsü ki rei, Levi kecü kepeleu we puo nei mo kuote. Meku tekecüu ki rei Levi kecüu puoe puo nei mo kuo. Pesikeshü 3:15 nu pukecü, no meku morei lekecü we a nei tuo mu ru. No Levi kecü la, a me nunu n meluwatuo bate si. Ukepenuopfü meku tekecü, puo kepele kejü, puo kepele vakewa themia hauha la puo nei tuote ikecü nunu pu ba mo. Derei themia hauha, puoe therie nu puo kepele cau rei si toulie motalie vi. Morei miapuorei puo khruohipie puo bu kepele nu tuo kehieshülieketuo sikecü kekhruohi rei ngulie mo tuotalie vi. Morei puoe thenu rüdilie di Kepenuopfü ki la vorlie morokesuo do rei silie mo tuotalie vi. Mu hakemhiekecü, mu Ukepenuopfü themia hakoha bu rei thenu kedilie di rürei la puo ki vorlie morosuokecü puoe si di themia hakoha rüli rei rükra tuoya zo. Tekuo 100 Jisu kuo kro nu tuo di, yopuo jüketa ki, puoe hie thepfü thepfüko khapie bawa di, tuo vo kijüthu gei jüketa yo, pfhü ze puo kro nu la vorkelie, Jisu kedievi di pukeshü tuoi di, puoe puo kepele kro nunu mia yopuo jüketa, cie sieketa, themia süsü la rei, sü bu rei puo kro nu la vorlie morosuokecü, puoe sü si di, themia sümia rüli rei medo tuoya, sümia la le tuoya. Sidi themia sümia, uko kejo silie, uko kephouma silie di, thenu kedilie di, la Kepenuopfü ki vor di, puo kejoko phrakelie nhie. Sidi rüdikelie nhie, sünhie sü Kepenuopfü Jihovae puo kejo vapie puo tsüshü di, puo bu rei puo kedi nu, puo ze di puo chülalieya. Derei Levi kecü nu tuoyakezha themiau we, ketho mevi vakecü puo pie puo mho ze pfü di, puo noue ketho tuoyakemo themiau. Themia hakoha la, mha kemichie kezhatho sü hauha. Uko thuo uko se puotou tuo zo, tseitso tuo zo, mezhü tuo zo di leyakecü la. Thenu nu ukoe Kepenuopfü ze di, uko keperokecü nu chü kesa la morosuo tuotakecü süsü rei lere phi. Uko thuo uko le kemiatho se tuoketa la, ukoe kepele nu penuo kesa la morosuo tuotakecü, uko süsü rei lere phitaya. Sidi ketho nu we, Levi kecü kepele nu ketuo themiau ki rei, kephouma donu ketuo themiau we, thenu kedi rükuotaya. Kephouma donu ketuo we, Levi kecüu ki thenu kedi rükuotayakecü rei ngulie we. Thie Khrista kepelemiako, Khrista gei u kepeleu meho kesa phrelashüke. Uko Kepenuopfü Levi kecü süsü puo nei mo. Kekreilamonyü puoe ketho Kepenuopfü kecü la. Puoe ketherayakemo Kepenuopfü. Puo ro kenyi Kepenuopfü. Puoe puo kepelemia di kieyakezhamia puo bu, puo phi puo pie teigei kedi kedepfü di, phi kekrei tsapie kijüu gei kede thapfütuokecü, puo sü puo rothor. Kekreilamonyü puoe puo peteu pie u tsüshükecü la. Süla puoe u peteu merü layakecü, uko Ketholeshü nu rei ngulie zo. Pulakeshü zho 6 nu, no we n ruopfü melou pete se, n ruopfü pete se mu n kekuo pete se, Niepuu Jihova n Kepenuopfü khrie mu rhutuo idi. U peteu merüyakecü, Ketholeshü nunu uko ki pushüte. Thie we, u peteu pie Kepenuopfü tsütuo zo mo mo ga? U kepele kelhou tu mu letuo zo mo mo ga? Ketholeshü uko ki pupie tuota zo. Timothi 2 3 nu pukecü, puotei thela tsa, themia hakemhie di puo mevi vakecü, kra miemia shiertatuo idi pupie tuo ze. Thie uko, u thuo u pfhü kesa ge, mia ki pu mo rei, kekreimia bu si mo rei, no mu Kepenuopfü nie, a mu Kepenuopfü donu, u kepele kelhou kepa meho ge, kesu kerüle nu cü di, u kepele kelhou meho kesa lashüke. Uko Kepenuopfü Jihova mhodzü nu we, kephouma kecü, kephouma kezha ikecü die puorei ba mo. Derei cü rei, zha rei, kephoumau sü kephouma zo. Thie Paul bu uko ki pupie ketuo kemhie di, no kepele nu lhou tuotuo zo mo mo shi, n thuo n meho sü phicie ikeshü, Kepenuopfü die hau nu u pfhü kesa lashüke. Sidi puo tuotuo zo ro, süla we Ukepenuopfü thezie mu, sünunu tuo kehie sashüke. Mu mha hora chü kemezhü lalie morosuo tuota ro, Kepenuopfü dieu nunu u chü kemezhü lalieketuo, kekhruo, kekuo Kepenuopfü ki pfhülie khe. Kekreilamonyü uko Kepenuopfü, kemiatho, ketho Kepenuopfü kecü la. Niepuu dieko la puo pezie we, Kepenuopfü bu puo dieko geinu japie peteko tsüshükelie chü thenyü. Kepethapfü pezie, zapu tsüko mo geinu Niepuu bu japie u pete tsü phreshükelie chülie thenyü. Siro, Pikhel zanuo krotho kepekro pevi se di zapu chükeshü la uko rei pezie we. Nko kehou thela nu kerliete. Kehou thela nu keze mechü kecha chülie nyü. Mu mechü kecha ki mhatsa kenie se puo se kezashü di nko mechü kecha chülie nyü. Kerieu liro, tsiedo kepethapfü ki sikelie n rüchükeshü se di Niepuu ze kezalie khe. Süsie kenieu liro, thie thesau, thesa theruo vor uko donu bate, uko hau la kecha chü khe. Thesau la nko n züsie teicie nu, teicie 60 mu sümhoko la puotei kere puo chü vor. Thie phichü nhicu pete thesau la uko merie phrizhü. U pete kecha se mo liro mhapuorei chülie kenjü. Daru kevithou ro kecha mu Kepenuopfü ze keperokelieu zo. Uko uthuo u la, u kikru la, u siezedzürie la, u rüna la kecha chü khe. Nie nunyü kekrei ba ro se Niepuu ze kezalie di uko pete keze mechü kecha chülie di puo thala chülietuo mo. Mha pete pethe pelhoukeshü mu rügu rükhie ze tuokezha Kepenuopfü. No mha pete chüliekevi Kepenuopfü. Hieko bu thithie kelhou nu, kepele kelhou nu, kikemhie morosuo shi no hieko chathashüte, hieko bu n die ze nu lhoutuoliecie Niepuu. Thachükecü la huo ki n die ze nu tuolie motaya, n nei moko chütuotaya, Niepuu hieko kejo vashücie. No hieko ze si tuoliecie. No hieko khawata liro, Niepuu hieko kesuo cha nu votalie vi mu, teikeso nhie no hieko ze si tuoliecie. Ba vüdo metsi, minute metsi, no hieko ze si tuoliecie. Niepuu hieko bu n khawa hiecie. Hieko bu n ze kezie teshü si tuoliecie. Thie kijüu nu thesa theru la, Niepuu themiako kemezhie pie zhü, no moliro mhapuorei chülie kenjü mu, no hieko donu lerliecie. No a ketha chütho hayo rei khrüshücie. No a kikru rei yaliecie. A siezedzürie rei yaliecie. A rüna rei yaliecie. Kemesa kerhei Kepenuopfü, no thesau chüpie hieko therüwaliecie. Sidi n kekuo bu, n mhasi bu, n nunei bu hieko donu vorliecie. Kekhrie Niepuu, no tsiedo hieko ze keba la n theja kekra nguliete. Hieko haidi keko ketse se cha hieko thetse ra votuo. N Ruopfüu mu n kekhrieu, n nuneiu bu hieko mia pete ze tuoliecie. Hieko pete bu vi shürho phre la ba di, vorketuo teisoko nu la vor n rüsuoliecie. Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.